Vážení hosté, vítejte na Panské Líše, kde probíhá 23. ročník Velké ceny Brna v dresu řekoním. Ladies and gentlemen, welcome to Panská Lícha at the 23rd annual Brno Grand Prix in Dressage 2021. Na řadě je start soutěže Short Grand Prix.
Rugby Mustangs, The Netherlands a Ecuador. Na startu on the start now Kateřina Melčarek a Guapo, Polsko Polen. A příprava in preparation Astrid Neumayer z Srdca Rakousko, Austria. Připomínám, že pokud si chcete dívat na průběžné výsledky, můžete také na internetu livejumping.com a nebo si stáhnout přímo aplikaci do svých mobilních zařízení. Má stejné jméno, Live Jumping. So we are looking for current standings. You can also, and results, you can look on internet at livejumping.com or you can download to your mobile application or to your mobile device. Application of the same name, Live Jumping, and you can follow the results online. If you want to watch it, you can also. There are two streams with live broadcast from here, equitv.cz or clipmyhorse.tv. Předběžné výsledky, Remy Bustings, Ecuador, rozhodčí E 68,421. H 69,474, rozhodčí C 70%, rozhodčí M 70,263 a B 69,143, předběžné celkové skóre 69,46%. Preliminary results, Remy Bustings, Ecuador, Judge E 68.421, H 69.474, C 70%, M 70.263, and B 69.143. The total preliminary score is 69.46. I'm repeating the live streams that are available online at equitv.cz or at clipmyhorse.tv. You can follow the live transmission here from the main competing arena. The riders and their teams are invited, cordially invited, to the evening barbecue at the restaurant. Starting at 7:30, so please come to the show office for vouchers. So teams and riders invited to the barbecue this evening starting at 7:30 and vouchers are available at the show office. But now on the start, a nyní na startu Kateřina Melčarek, Guapo, Polsko, Poland. Thank you.
Skopolo, Skopolem. Na stávce teď postaví on the Starnau Astrid Neumayer a Cap-Cap a Rakousko Ostia a připraví se in preparation Čaba Sokola Ening Maďarsko-Hungary in preparation. Předběžné výsledky Kateřina Melčarek a Kapo rozhodčí E 68,421 rozhodčí H 66,974 rozhodčí C 68,158 M 70,263 a B 67,895%. Předběžné celkové skóre je 68,29%. Preliminary results for Kateřina Melčarek and Kapo. Judge E 68,158%. Judge H 66,974%. C 68,158%. M 70.263% and B 67.895%. Preliminary total result 68.29%. A na startu, on the start now, Astrid Neumayer, Cap-Cap, Rakousko, Austria.
Astrid Neumeier, Zarzat, Rakousko, Austria. Na startu on the start now Čaba Sokola, Ening, Maďarsko-Hungary a připraví se in preparation Katarina Haas, Let It Be, Rakousko-Austria. Friendly reminder to bring the current music to the show office or you can send it to us via email. The sound check starts today at 7:15 and we need the music before 7. So before 7 please bring the music, the sound check starts at 7:15, quarter past 7. On the start now, Čaba Sokola, Ening, Maďarsko, Hungary.
Csaba Sokola, Ring, Magyarsko, Hungary. Zastavce teď postavil dostáhnout Katarina Haas and Let It Be, Rakousko, Austria. A připraví se in preparation a Nikolo Šonci, Dior, Maďarsko, Hungary. Preliminary results, předběžné výsledky. Astrid Neumayer a Zacap. Rozočí E 70,132. H 72,237% C 72,763 M 71,053 a B 72,5% předběžný celkový výsledek je 71,737% preliminary results po Astrid Neumayer head za zad. Judge E 70.132, H 72.237%, C 72.763, M 71.053 and B 72.5. Preliminary to the result is 71.737. The prize giving ceremony is for first six riders. Right after the competition and on horses. Prize giving ceremony, all riders on horses after the ceremony. Slavnostní vyhlášení pro první šest jezdců, všichni na koních a po skončení této úlohy. Katarina Haas, Let It Be. Rakousko, Austria.
Tak to byla Katarina Haas a Let It Be, Rakousko-Austria. A stát se teď postaví, and now on the start, Aniko Lošonci, Dior, Maďarsko-Hungary. A připraví se in preparation Sandra Sisojeva a Jack Daniels, Lithuania, Litva. A ještě předběžné výsledky, Čaba Sokola a Ending. Rozhodčí E 67,105, rozhodčí H 68,289, C 67,895, M 69,737, B 66,184. Předběžné celkové skóre je 67,842. Preliminary results for Čava Sokola, Ening. Judge E 67.105, H 68.289, C 67.895%, M 69.737, B 66.184. Preliminary global score is 67.842% for Čava Sokola and Ening. On the start now, Aniko Lošonci, Dior, Maďarsko, Hungary.
Anglikó, Lošonci, Dior, Maďarsko, Hungary. A na stance teď postaví on the start now, Sandra Sisojeva and Jack Daniels, Lithuania, Litva. Předběžné výsledky Katarina Haas a Let It Be, Rakousko, Austria. Rozhodčí E. 68,816. Rozhodčí H 67,632. C 66,579. M 68,158. A B 67,5%. Předběžné celkové skóre je 67,737%. Preliminary results for Katarina Haas and Let It Be. The judge E 68.816, H 67.632, C 66.579, M 68.158, and B 67.5%. Preliminary total result is 67.737 for Katarina Haas and Let It Be. On the start now, na startu Sandra Sisojeva, Jack Daniels, Lithuania, Litva.
tak to byla Sandra Sisojeva a Jack Daniels, Lithuania a Litva. Poslední závodnice této hry, last competitor of the short grand prix test. A my se podíváme také na výsledky, the results Aniko Lošonci a Dior. Rozhodčí E 65,789, rozhodčí H 66,316, C 63,947, M 68,684%, B 65,658 a předběžný celkový výsledek je 66,079 pro Aniko Lošonci. Preliminary results are Aniko Lošonci and Dior, judge E 65.789, H 66.316, C 63.947, M 68.684 and B 65.658. The preliminary total score is 66.079. Remaining first six riders participate in the prize giving ceremony, and also please bring your gear music to the show office or send it via email so we can have it before 7 p.m. and for the sound check. The sound check starts at 7:15. Preliminary results, předběžné výsledky, Sandra Sisojeva, Jack Daniels, rozhodčí E 63,674, H 64,474, C 63,023 a B 63,927. Předběžné celkové skóre je 63,974. Preliminary results, Sandra Sisojeva, Jack Daniels. Judge E 63.684, H 64.474, C 63.026, M 67.763, and Judge B 60.921. Preliminary total score is 63.974 for Sandra Sisojeva and Jack Daniels.